Афӕдзы кӕрон у хатдзӕгтӕ кӕныны рӕстӕг. Раздӕрау дӕр та Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав схорзӕхджын кодта алы къабӕзты хуыздӕр кусджыты. Бабӕрӕг кодта республикӕйы ӕртӕ районы, Ӕрыдоны, Дыгуры ӕмӕ Ӕрӕфы. Уымӕй уӕлдай ма Битарты Вячеслав Ног азы арфӕтӕ ракодта Дур-Дуры сывӕллӕтты хӕдзар Надежда-йы хъомылгӕнинӕгтӕн. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ уацхӕссӕгмӕ. Цыколайы абон уыд ӕцӕг бӕрӕгбон. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгыл сӕмбӕлдысты кафгӕйӕ ӕмӕ заргӕйӕ. Битарты Вячеслав сӕм афтид къухӕй не рцыд. Республикӕйы сӕргълӕууӕгӕй бынӕттон цӕрджытӕй фондз адӕймаджы райстой арфӕйы фыстӕджытӕ, ӕртӕйӕ кады гӕххӕттытӕ, дыууӕ адӕймаджы та схорзӕхджын кодтой сгуыхт кусджыты нӕмттӕй. Гатиты Алик сси хъӕууон хӕдзарады сгуыхт кусӕг, Цориты Ирмӕ та райста сгуыхт ахуыргӕнӕджы ном. Фал е уой бӕрӕггӕнӕн нӕй, ма ачи бон идарддӕр косгӕ нӕбал ӕй адӕймагӕн ӕхебӕл. Никкидӕр фулдӕр косун гъӕуй, уой туххӕн ӕма нӕ рӕстӕг уӕхӕн ӕй ма еунӕг къахдзӕф фӕстагдӕр ку райзайай, уӕд исони бон нӕбал раййафдзӕнӕ. Сувӕллӕнттӕн ба нӕ зонундзийнӕдтӕ алли бон дӕр, алли сахат дӕр дӕтгӕ нцӕ. Уой туххӕн ӕма нӕ исони бон етӕ нцӕ. Дарддӕр республикӕйы сӕргълӕууӕг бабӕрӕг кодта Дур-Дуры сывӕллӕтты хӕдзар Надежда-йы хъомылгӕнинӕгты. Йе рбамбӕлд се ппӕтӕн дӕр ӕхсызгон уыд. Битарты Вячеслав сывӕллӕттӕн балӕвар кодта зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Ног азы бӕрӕгбоны фӕдыл сын арфӕтӕ ракодта. Сабитӕ сӕхи бацӕттӕ кодтой кадджын уазӕджы ӕрцыдмӕ, схъӕлдзӕг ӕй кодтой аив ӕмдзӕвгӕтӕй, кӕфтытӕй ӕмӕ зарджытӕй. Тынг ӕхсызгон мын у, республикӕйы сӕргълӕууӕг нӕм кӕй ӕрцыд, уый. Тынг дзӕбӕх лӕвӕрттӕ нын скодта. Концертон программӕйы фӕстӕ Битарты Вячеслав ӕркаст бӕстыхайы уавӕрмӕ, федта хуыссӕнуӕттӕ, хӕрӕндон ӕмӕ фӕллойы кълас. Сывӕллӕттӕн цы хӕринӕгтӕ цӕттӕ кӕнынц, уый йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд. Уӕдӕ хӕрӕндоны санитарон уавӕр дӕр сӕ хуыздӕртыл нӕ банымадта. Фӕллойы къласы дӕр хъӕндзинӕдтӕ разынд. Республикӕйы сӕргълӕууӕг йӕхӕдӕг балхӕдта ардӕм кусӕнгарз, фӕлӕ сӕ уавӕр уыд хуыздӕрхъуаг. Я их приобретал для того, чтобы только, чтобы дети на в последних классах, в последнем классе могли ориентироваться, кто столяром захочется, чему-то их учили. А? Ну еще формализмом занимайтесь здесь, а? эксперименты на детях делать. Я с этим не согласен. Поэтому вы решите вопрос. И министр, и руководитель. Иначе я вопрос поставлю о вашем предназначении здесь как руководитель. Битарты Вячеславы ма суазӕг кодтой Дигорайы дӕр. Ам культурӕйы хӕдзары ӕрӕмбырд бирӕ адӕм. Республикӕйы сӕргълӕууӕг арфӕйы ныхӕстӕ ракодта ӕрбацӕуджытӕн. Азмӕ цы бантыст саразын ӕмӕ фидӕнмӕ цы пълӕнттӕ ис, уый тыххӕй дӕр радзырдта. Хотел сказать, что ушедший год позволил республике успешно развиваться, строить многочисленные объекты здравоохранения, образования, строить дороги и другие направления, и в других направлениях социально-экономического развития нашей республики. И на Новый год у нас большие планы, которые также надо претворять в жизнь. Дыгуры районы хуыздӕр фӕллойгӕнджыты республикӕйы сӕргълӕууӕг схорзӕхджын кодта арфӕйы фыстӕджытӕй ӕмӕ кады гӕххӕттытӕй. Рӕмонаты Алан ӕмӕ Хадаты Георги сӕ къабӕзты систы сгуыхт кусджытӕ. Райдыдтам зӕххы куыстӕй, дарддӕр та сарӕзтам элеватор, фермӕ, фӕнд ма кӕнӕм дыргъдӕтты куыст дӕр кӕнын. Ацы хӕрзиуӕг райсын мын тынг ӕхсызгон у. Бузныг республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн, кӕй мыл ӕууӕнды. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ма уыд Ӕрыдоны дӕр. Ам ӕм тынг ӕнхъӕлмӕ кастысты. Бынӕттон администрацимӕ ӕрбамбырд сты адӕм. Битарты Вячеслав бузныджы ныхӕстӕ загъта районы цӕрджытӕн, хуыздӕрты фӕнысан кодта. Мӕ хӕс у, кӕд мӕ къухы бафта, уӕд нӕ музей Ӕрыдоны историйы аккаг скӕнын, уымӕн ӕмӕ иу районы дӕр ахӕм хъӕздыг истори нӕй. Ацы хӕрзиуӕгмӕ та ӕнхъӕлмӕ дӕр нӕ кастӕн. Кӕд мын мӕ чысыл куыст федтой, бафиппайдтой мӕ архайд, уӕд сын стыр бузныг. Битарты Вячеслав дарддӕр дӕр республикӕйы районты хуыздӕр кусджыты хорзӕхджын кӕндзӕн. Райсом фӕнд кӕны Рахизфарсы, Кировы ӕмӕ Мӕздӕджы район бабӕрӕг кӕнын. Брытъиаты Феликс, Биджелты Берта, Виктория Базгадзе, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.